Mais llan kra ḥemmlen la curiosité, est un défaut, mais ḥemmlen akkagi. Voilà. Tili tṣebḥit, nḥemmel ad nelḥu ṣṣbeḥ. Ẓriɣ akka ma tsellem ṣṣut neɣ xaṭi. Ad ṣubbeɣ tura akkagi alamma d Krim Belqasem. Abrid akini yettawi alamma d Krim Belqasem. Attention, atan uqjun, ttwaliɣ aqjun ar tama-inu yetteddu-d. Ad nruḥ akka alamma d Krim Belqasem, ma tebɣam ad teddum yid-neɣ. Voilà. Yella donc un Sénégalais daɣen-nni, tebɣa ad t-id-tawi terbaɛt n la JSK. Est-ce que ur s-id-tezwir ara daɣen-nni? Yeffeɣ-d lexbar belli bɣan ad t-id-awin. Mmut dduktur-nni ara. Iḍelli yeffeɣ-d yiwen lexbar daɣen-nni belli CSC tinviti yiwen ujewwar ad d-iruḥ, ad tehder yid-s, tceyyeɛ-as même un billet d'avion. Iruḥ-d s billet d'avion, yestxelleṣ CSC. Taggara, yiwet terbaɛt la capitale, mebla ma ddreɣ-d isem-is, tzemrem ad twalim, wwin-t-id di tɣamsa. Tewwi-t, tessenya-yas lkunṭra ɣur-s, ma d CSC, tura ilaq ad yeṭleb ad s-id-rren au moins le billet d'avion-nni, le coût du billet d'avion. I tṣebḥit akken i yi-d-yerran lwelha-w diɣenni, d akken qwan yizan, qwan yizan. D acu-t lmeḥna-yakini? Qwan yizan, bon, tella tizit deg yiḍ. Atan, ça va, tenqes kra, axaṭer ɛeddant s tmacint-nni, la poudre, poudre-in akk s ddexxan-nni, winna la poudre. Tenqes, mi tura qqlen-d yizan. D izan i yellan s waṭas dagi i temdint n Tizi Uzzu. Anda tɛeddaḍ, daxel izan ad ttezzin. Ya Laṭif. D acu-t lmeḥna-agi nuɛren? Neẓra kan, ḥader kan, ḥader kan modifié génétiquement. Yallah. Hatan tura dagi sin iberdan. Yiwen yettawi ar yiwen n lakul dihna. Wagi yettawi ar Krim Belqasem. Wagi yeɛni yettawi ar Krim, yettṣubbu daɣen ar Krim Belqasem, d wagi. Voilà. Atan les télécabines dihna ttalint. Voilà. Dagi yella uɣerbaz daɣen-nni. Une école. Ad nṣubb akka arma d Krim Belqasem. Ma ɣ-d-ijjin ara wabɛaḍ. Voilà. D abrid, d abrid, yiwen yezmer ad d-ikupi direct deg unnar umenzu n novembre, ad iruḥ direct ad yeffeɣ ɣer Krim Belqasem, le rond-point-nni yettawin ɣer l'hôpital Meḥmudi. Voilà. Donc, wid ileḥḥun f uḍar, d abrid lɛali. C'est-à-dire, yegzem. Au lieu ad truḥeḍ akkit ad d-tɛeddiḍ zdat l'université, ad truḥeḍ ama le rond-point du 20 avril, et cetera. Ad tgezmeḍ kan syakini, ad teffɣeḍ ɣer Krim Belqasem. Donc, d lɛali-t ubrid akini. Voilà, dagi tella une crèche, i tettwalim dagini. C'est une crèche. Mais d acu, vraiment, yessekḍar. Zeɛma teqqarem yessekḍar kunwi. Yessekḍar mliḥ. Yessekḍar ubrid dagi. Awen-id-ssneɣ amek yessekḍar dihina, mi ara tɛeddiḍ, ḥader, ddu d uḍar-ik. D'ailleurs, même takeṛṛust, akka tettwalim, muqlet amek i difficilement s leɛqel i tettɛedday. Yessekḍar mliḥ ubrid dagi. Muqlet tura dagini, yernu yefsed. En plus de ça, yefsed. Xẓer tura, ansa ttɛeddayen. Anda ttɛeddayen tkeryas. Voilà, muqlet amek i yexṣer dagini. Dagini muqlet amek i yexṣer. Aṭas n tkeryas i yettɛeddayen dagini. C'est un sens interdit, hein. Muqel amek i yessexḍer dagini. Il faut faire vraiment attention. Ha-t-an tura. Atan qrib ad nessiweḍ ar Krim Belqasem. Ur ssinem ara abrid-agi, da ara d-ttɛeddayen sigi wid ileḥḥun f uḍar. Atan Krim Belqasem. Wagi d quartier Krim Belqasem i d-tettwalim akka dagini. Le boulevard Krim Belqasem, la nouvelle ville. Voilà. Iḍelli mlaleɣ-d tlata leɛbad. Ça m'a fait plaisir. Yiwen, mlaleɣ-t-id di, amek i s-qqaren, marché-nni Dahlia. Nqeṣṣer ciṭuḥ, sini akka iɛuzz Rebbi, tenniḍ-d awal lɛali fell-i, merci. Mbeɛd mlaleɣ diɣen deg uzal Mass Ɛebdelkrim akked docteur, enfin, docteur Ɛebdelkrim akked docteur, amek i s-qqaren, docteur Meẓyan. Ad sen-iniɣ ttsellimeɣ fell-awen, merci, neqqim nqeṣṣer ciṭuḥ. Ça m'a fait plaisir, ula d nekkini, imi nqeṣṣer akkenni. Voilà. Lḥiɣ-d une partie tikli-inu. Tura, normalement, amek ara xedmeɣ? Ad aliɣ, ad awiɣ, ha-t-a tura Krim Belqasem. Neffeɣ-d ar Krim Belqasem dagini. Abrid-agi yettṣubbu-d diɣen deg unnar umenzu n Nuvember. U dagi yetteffeɣ ar winat. Yetteffeɣ ar l'hôpital Meḥmudi, ar tama-yin akk. Voilà. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ilaq ad ṣubbeɣ la caméra pour éviter kra ur tent-uqameɣ ara. Ha, nekkini daɣen yettqeddiṛ-iyi-d. Yettqeddiṛ-d, yeǧǧa-yi-d berra yeqleɛ. Iwala-yi-d mliḥ, iruḥ. Iruḥ. Iruḥ, ma bɣa iruḥ. Voilà. Wagi d boulevard Krim Belqasem, ata kecmeɣ-d ɣur-s. Tura ad ruḥeɣ ar zdat-ina complètement, il y a un arrêt dinna. Ad dduɣ deg-s arma d les Corbeaux. I les Corbeaux, ad kemmleɣ ad lḥuɣ, ad kemmleɣ ad lḥuɣ ar, amek i s-qqaren, ar arma d boulevard Stiti. Syin ad aliɣ, ad uɣaleɣ. Voilà. Ha. Tbin ara mliḥ. Tbin ara mliḥ l'image. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Abonnez-vous ar Kabylie News Télévision, partagez-vous la vidéo-nneɣ. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.